Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ikarua ni siga ni vula o June. Io. 2025. Na vakanuinui vinaka na veiqaravi itavi. Dua tale na macawa vou. Io. Dua tale na vula vou. Right. Dua tale na yakavi ni noda veidredrevaki ena porokaramu vakarautaki. Dina. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E au nomuni itokani Mika Qalobula. Gode Mesi Kakaya. Au nanuma de o Samu. Sega, o Samu e cegu nikua. Oi. E vakila tiko o koya na imuku mai Any Style Bar na siga ya. Right. Siga ni a vakarau tu kina na tokuku levu. Okay. Io, sa vakanuinui vinaka vei kemuni tavale. Right. Ena itavi ni qarava qori, vakanuinui vinaka tale tu ga na matavuvale vakayadua. Donu vinaka. Eda veisemati voli mai na yakavi edaidai. Cava tu na mua ni macawa balavu, e levu era qai vaki, qai vaka, ena vuku ni kena qaravi na soqo. Na Ratu Sukuna Day, ena Vakaraubuka, Vakarauwai, dua tale na soqo. Io. Siga Tabu na noa sa qai veitalatala. So sa qai veitalatala ena mataka nikua. Io. Nodra gole mai ki cakacaka sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka. Didi na vanua de sema mai kina. Vakabula tale tu ga yani vei Tem Saravai. Donu. Bula vinaka kabani, ena vuravura cava ga o dua vata voli tiko mai kina. Io. Ena yakavi edaidai sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka. Draiva ni taxi, io, draiva ni minibus, right, motoka vakaitaukei, motoka saumi, na basi, io, na keria, na dinghy, na katavila. Cava? Dinghy. Na cava ya? Dua na vena ko ra dau tiko i mokoi. Oi, au sa nanuma ni dengue. Iko sa bera vakalevu sara. Sega, au nanuma ni cavuta ni au sa vaka au sa qarauna vakadua, e? Io, io, na dinghy, ko ira na vena lalai. Oi, ko e vaka tu na waka ni volitaki, ko dau cicivaki loma ni rara. Sega, na van sara ga, na Suzuki. Oi. Na dinghy na yacana ya. Baleta ko tiko ga mai. Sega, au kila ga au na Subaru. Oi, sega, ka levu sara qori. Qori ko tiko mai Wainunu. Ko e dua ko ratou vaka ratou cici wavoki tu qo e veigaunisala qo, ko ra ka batiri, ka batiri. E, ka batiri, ka batiri qori. Ko ra veici tu, sa qori mai, qori mai. Me dua me kau sara ga na koro. Kau na koro me matai ni gauna lori mai wai. Sega, ka ni Wainunu, era na tara mada ga bilo mai. Ia, e vakasama vinaka. Io. Ia, gone mateni si macala o cei era ni vodoka. Vakanuinui vinaka tale ena yakavi vinaka nikua, na vakaduidui eda veitokani voli mai kina. Ni bula vinaka na marama tina. Vakarautaki tu ni vakayakavi totoka ena yakavi vinaka edaidai. Dina, na vakabula tiko vei iratou na lewe ni vuvale era sema tu mai vanua tani, io, nona vanua, vei Aseri Cava. Right. Bula vinaka na wekaqu, vinaka vakalevu sara kei na koro vakaturaga o Naila. Right. Bau mai Tailevu, ka vakabibi na kena mai dolavi tu na siga Vakarauwai. Sa dina. Na nodratou taxi base. Na Taranaka taxi base. Dou bula vinaka na draiva taucoko ni Taranaka. Tune tu mai na Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Io. Vinaka vakalevu na sema mai, mai. Qo e dua na vakasama votu mai sa vakaraitaka toka e dua na wekadatou. Io. O Aseri Cava. Io. A dua na raivotu a raica na Moce. Ia, moce a raivotu. Ni yaco dua na gauna dua na veivakatorocaketaki na bisinisi. Ena vanua ya vakabibi qo na veivakalilici. Sa dina. Sa qai mai vakavotukana mai dola tu ena siga Vakarauwai sa oti. Qaravi sara tu mai na koro vakaturaga o Naila Bau Tailevu. Right. Qo, ena yavusa, io, o Matai ni Yavu. Matai ni Yavu, dou bula vinaka. Io, nodratou taxi base qo. Vei kemuni na vakataroga tiko beka i vei, na Dravo District School. Io, Dravo District School, right. Io, tiko i Naila, e? Io, Naila. Io, dua na delana. E toka i ka, na delana e dabe tu kina na koronivuli. Right. Na Dravo District School, e a na yaca ni delana ya o Taranaka. Sa dina. E vakayaca kina, e yaca rabailevu sara o koya. Baleta ni vakayaca tale tu ga kina nodratou timi. Right. Na Taranaka Rugby Club. Bau tale kina na vanua e dabe tu kina, mai nanumi tu kina me Taranaka Taxi Base. Sa dina. Era draiva voli ga kina na gone ga ni mataqali, ni yavusa, ni tikotiko ya. Right. Era draiva voli kina, era veiqaravi. E sa mai rabailevu sara. Veiqaravi 24 na aua, 24/7. Na nodratou veiqaravi bogi siga kece. Me yacova mai na gauna oqo, na se lailai ga na lori. Sa dina. Na levu ni lewe ni vanua era gadreva na motoka era qiri yani. Siga bogi. Siga bogi. Sa dina. Lai caka tu yani na kena doladolavi, a vulagi dokai tale tu ga kina e dua na tale ga na susugi mai Naila. Naila, o Mister Wilimone Nailotei. Sa dina. A lai vulagi tale tu ga kina. Ka sogo bula. Ui. A lai. Enge. O, sigo bula. Sa o rai vaqo, sa vaqo vei iratou na boisi va. Tou gade tu mada. Enge, oi. Enge. Tou lai gade tu mada, sarasara mada vaya ena yasayasa vaka Tailevu Sauca. Tailevu Sauca, sarasara mada levu vei iratou na boisi va, tou se bera lesu mai kina. Right. Lai sarasara sara mai Bau Landing, lesu mai. Veivanua tale eso ya. Qori kina, qori na gaunisala sobu i Naitalesese, qori sobu qori gaunisala vei iratou Tua. Right. O i kete, sarasara vakavinaka sara ga ratou na boys. Sa qai vaka sa set. Tou sa qai lako yani lai caka na doladolavi vei iratou na veiwekani, dua na kena tanoa. Kana, danisi vakaivua. A cawiri tu ka ketaru. Cawiri! Ni kei sa lako ga mai. Ni kemuni li du vosa taduru. Vosa taduru qori na liwaliwa. Na valevu sara da raica tiko levu sara na kawa iTaukei vei keda da sa cicivaki bisinisi tiko na gauna oqo. Ia sa vakanuinui vinaka tu. Rogoca ni vica tale ga nomu text sa lai biu kina. Kua. Sega. Totoka vakaoti, au na vakabula tu vei dua tale ga na liga ni veiqaravi ka. Right. O Rosami, o koya draiva tale ga ni van, LM24. Bula vinaka. Au vakavinavinaka tale tu ga vei tamai kei tinai Eliki. Right. Mai na koro vakaturaga na Ilaba, Tailevu, kei kemudou kece sara lewe ni vuvale, na Laqere family. Isa. Dou veitokani voli mai kina, vinaka vakalevu sara na loloma ena veikauwaitaki. Right. Vei Aseri Cava. Isa. Kei na vuvale, vei kemudou na kena qase, liga ni veiqaravi, dau ni veitokoni, draiva. Koya. Ena tara na tekisi vakabibi tu ena yavusa vakaturaga o Matainiyavu. Io. Dou veitokani voli mai. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, suka tu na cakacaka, loma ni lori. Vakilai tu na osooso ni gaunisala na traffic jam. Right. Ena yakavi edaidai sa vagolei tu na vakanuinui vinaka. Maroroi tiko na loma ni gaunisala. Levu sara tiko na veivakacalaka e yaco ena mua ni macawa. Isa, da kauwai sara kina vakalevu. So na vakacalaka era mavoa bibi. Right. So era lutu ga na motoka. So era taubale, era laucoqa. Era davo bibi tu i valenibula. So tale ga mai kau tani kina nodra bula. Dina sara. Bibi kina noda dau vakatulewataka vakamatau. Na veika eda vakayagataka voli, sega wale ga na veitolo ni gaunisala. So mada na vakacalaka, e yaco sara tu ga na noda vakawelewele na itubutubu me baleti ira na luveda. Dina sara. Da rogoca ya mai coqa e dua na wekada. Tiko na yabaki ni bula 20 vakacaca. Mai Nananu. Right. Mai kacivi kina nona bula. Io. E mosimosi toka. Dina sara. Baleta ni me tiko na noda vakasama, era nanumi keda tale tu ga na noda itokani. So na gauna meda dau kila vinaka tale ga na noda motoka. Right. Dau kila ni cegu ca tiko na motoka. Io. Sega beka ni dau kati tiko na kena bereki. Right. Draiva toka vakamalua. De o kila ni leqa tu e dua na ka na motoka. Vakamalua. Kena ikarua tale ga qo. Kakua tu ni dau vakalevutaka sara vakasivia na nomu music. Dina sara. Mo rawa ni rogoca tiko iko na duidui ni rorogo, rawa ni solia tu na motoka, ka vakatakilakila e dua na ka sa leqa. Io. Mai na nomu qai kidacala. Sa yaco na dua na vakacalaka. Cauravou ya tavalequ ya. Koya leqa mai Nananu na siga. Isa. Mataka ni Siga Tabu? Io. Mataka, io, mataka ni noa. Na vakabula tiko yani kei na vuvale nei Momo Serevi mai Uluiraua. Qo ratou na tiko i RKS. Nodratou tikotiko vagalala tiko vaqo i cake, nodratou tikotiko na turaga ni Lodoni. Mai Nauvini, na vakabula tiko yani na vuvale nei Momo Serevi. Au vakabauta ni yacova tiko na vuvale na gauna qo na Lolosi, na nona mai yale o Manu. Ia, nuitaki ni na sobu tiko na vakacegu ena loma ni vuvale. Vareta mada ga na lori, da raica toka na nona coqa o Manu, sa bau siviti sara ga. Da na raica mada ga na nona coqa toka na duru ni cina ya. Ia, sa kerei tu yani vei keda na dau vakau lori. Meda dau cici toka mada ga ena totolo vakarautaki vei keda. Maroroi tiko na lewe ni gaunisala. Levu na ka e tu ena veigaunisala ni da gole kina. E levu na veivakatakilakila, e? Ia. Tu na vakatakilakila ni bulumakau. Tu na vakatakilakila ni wavu. Tu na vakatakilakila ni kona. Tu na vakatakilakila ni slippery, ni sisisi ni gaunisala. E tu tale ga na vakatakilakila ni totolo mo torivaka. 80, 60, 50. Era sega ni mai ukuuku ya. E yaga meda na vakamuria vakavinaka. Keda vakamuria taucoko, ni sega ni dua na leqa, sega ni dua na vakacalaka ya. Ka dina, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na noda era veitokani voli mai na taudaku ni veikoro lelevu. Right. Veiyanuyanu, dou bula vinaka na wekada mai Kadavu. Right. Mai Beqa, mai na yanuyanu vakaturaga mai Gau. Dina sara. Vei kemudou mai na wekaqu mai na Yatu Lau, mai na Yatu Yasawa, Yatu Mamanuca, right, mai Lomaiviti raraba. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka tale ga na wekada mai Vanua Levu. Right. Mai Taveuni, Rabi kei Kioa, Rotuma. Io. Ni vanua cava e toboki kemuni tu kina na rorogo. Wainunu, Wainunu. Ni Dredre Ga Mo Cegu vakadua. Wainunu koi. Kolo ni Ralu. Right. Na vu ni veitokani ena yakavi daidai. Na vakalevu sara vei kemuni taucoko na draiva dau vakau lori IM624, na vakabula tale tu ga yani na lori ni Rokomeli. Sega ni guilecava ena Keika, vei Ben Valentine, vinaka vakalevu sara na sema mai. Ena yakavi nikua na noa, au qai raica na van ni Keika. Io. Sa dua tani sa draiva tu kina. O, e cava? Io. O, sa vaqo rau na veiwatini rau sa, o taroga, o draiva ni Keika, na JC304. Tukuni ga ni se moce. E sa siga levu. Se moce ga o, tukuni ni vica na ivalu e qai kina o koya. E sega ni tara rawa sara ga o koya na sicini e lau vua. E lau kece ga veiyasana. Io. Lau mai Serena i liu, lau mai Dakuna i muri. Qiqi sara ga vakasigalevu o koya ena siga nanoa. Io, vakabula tiko yani vei Ben Valentine, vinaka vakalevu sara na dau vakaukauwa tiko ena veivanua eso qai. Samuela Lagilagi mai Mau, mai Namosi, sema sara tu mai qo na Port Hedland. Right. Mai WA. Mai vei ya? Mai Washington DC. Talanoataka mada, vakavinavinakataki ira mada na yaca ni na noda taukati yaloka. O, ni bera qori daru na lade mada ga vei iratou na ta Fokehau family. Io. Seru family, Koroi family, Tarakinikini family, mai Druitt, New South Wales. A Druitt. Io. A big fan, Lex. Right. Vakanuinui vinaka na vu ni veitokani. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na wekada ni gole yani na vu ni team bonding. Right. Kati yaloka ni soqosoqo ni Viti FM. Right. A dua tu ga na rai a raici me baleta na kena sagai tu ga na, me vakatawai tu na tobu. Dina sara. Ena vu ni oga eso kei na draki duidui eso eda dau lako curuma, da qai dau nanuma me da qai veiciciyaki, me tatara me vakatitobu noda taga. Io. Ena gauna ni leqa se so na oga vaka oya, vakasauri. Sa qai mani na iko ni na nomu tubu e tau tu ga. Tabu. Sa qai nanuma tu na Viti FM. Io. Kei na kena veiwekani ena vu ni oga eso qara da kila ni mai yaco na yabaki oqo. Ena vu ni lolosi tara na siteseni. Ka mani nanumi me vaka tu so na vasoqoni. Right. Vakumuni na vakumuni lavo. Na neitou isoqosoqo ga, mani nanumi ke so era galala tu, era galala tu, me da lai duavata tu na kena marautaki vakabibi. Na vu ni dredrevaki, na veikilai, vei keda na se bera tu. Vakanuinui vinaka vakalevu vei ira na gole yani, vei J 30 Biu. Right. Vei levu sara na followers, na listeners era gole yani, ne? Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga, kena lai qaravi sara vakavinaka na soqo ya. O cei mai? Silvenusi. E, Silvenusi, bula vinaka vei Maitau. Vata kei na vei Leps, Tuitoga. Tuitoga, vinaka vakalevu. Ra dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi taucoko sara sa vagolea na vakanuinui vinaka. O tavale Mosamu. O, dua na ka lialia. Io. Sa na veitalanoa. Io. Suku ga kei na Dredre Ga Mo Cegu, qeqe kece qo i. Namaka na kena ikuri ni talanoa qo. Na talanoa kei Samuela Turagatani. Ena vuku ni bonding mai Loloma, na dua na gauna lekaleka qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, kei Punjas celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni veisema tale mai na aua vinaka oqo, vei kemuni sa qai dola walesi mai. Dina. Vei kemuni sa qai sema mai qo na live ena Facebook page ni Viti FM. Right. Vakanuinui vinaka na veiqaravi. Soqo lagilagi. Totoka vakaoti, kena lagi. Qo. Sivi kei Dredre Ga Mo Cegu i vale. Io, au sa gole lai bose. Lai bose. O, i koronivuli, o tamada levu qo, o Mikaele. Oti ya o Samuela. Qai lako mai tu ga, lako tu na ka, au se lai sisili totolo. Au qai lako yani. Lako yani o koya, curu yani. Vica kaloko, liu tale yani au lai bose. Io. Au liu tale yani au i Loloma. Koya oti na 8 qai basika tu yani. Basika ga yani sa wacece. Niu keitou sa start makawa caka na kena yaqona. Io. A lako tu na gunu yaqona, a lako tu na kena marautaki tu. Sa qai caka tu na veiwaraki, ni bera tu na veiwaraki. Lako tu na grog. Lako tu ga na grog, kei na kena veitalanoa, sa ratou tu na kena veiqaravi. Caka tu vaqo, Samuela sa qai curu ga yani, nona curu ga yani. Sa rubi laki rau sara na bilo liu. Na yaqona vaqo vei Samuela. Dabira. E caka tu qo dua na yaqona vainaki, kena sa qai tu qo dua na kati. Lako toka o koya, vasa ga i Taki. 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 Tu sara tu ga o koya, lewa sara tu ga na Taki, me taki na bilo sinai. Me rau sini vei rau, vaqo vei, me keirau sini ka vei. Keirau sini vinakata tu ga na wai ga na taucoko. Oti ga ya, ka rairai vinaka. Vakalailai, nona ciqoma o koya dua na qiri. Na cava o rogoca na qiri ya? Au rogoca ga ni caka tiko na kati ya, au kati tu cake sara tu ga au, me kati, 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 ni kati yaloka. Gauna sa au dau noqu cau ira ni vanua ratou dabe tiko kina ratou. Koya na talevoni, qo e muri. Io. Kune ka, au sa lako yani. Io, au sa lako yani. So, vale ga qo, au qai lako yani. Io, okay, sa lako sara qo. Sa lako, sa lako, sa lako. Oti ga au mai dadabe tale tiko, qo mani tarai dam seni vaqo. Sa curu tu bo, sa turaga tani. Qai curu tu bo qo. Qai tukuna biuti, biuti kena ikarua, biuti Leps tu i toga tu mai. Right. O Leps, sa qai vaqarai koya, a cava qai tukuna o Jay? Qai tukuna o Jay, ni cici yani tu mai na movie tale vei koya, era bale kece. Oi, bale, au vaqo category 5. Io. Cagilaba. Cici. Davo. Au vaqo e cici. Sega mada ni muria na gaunisala vakarautaki. Right. Qai tara o koya, vakasamataka. Dua na mataqali co dau tu mai na koro na kase. Io. Na kase koya dau kabita na isulu. Io. Tukuna o Leps tu i toga. I vale levu. Rau davo i Niuoli ka. Rau qai lai drutidruti. Rau lai drutidruti. Me tiki lako ya, kevaka lako ni vale qo, na kila sara ga na watina. Io. Ni o koya lesu mai dua na vanua cala. Ni dara mai vei tavioka. Ni dara mai vei tavioka. Na vanua qo ka kabita ni kina. Sa dua na ka na noda domobula. Au vaqo Samuela. Qo ke se bera tu ni bau sota qo me na gauna ya me. Ko cakacaka me raiwaqa. Ko cakacaka me raiwaqa, kua na any style. Kua na any style. Io kemuni? Au na kaloko. Vica? Rua. Baleta cava sa lako kina se vo na yaqona. Na noqu pick up na veimama na 4. Na oti na gauna mai leqa kina o tua, tua gunu yaqona mai vale, au a pick mai vale. Na cava iko via saga tiko meu sa kina na cakacaka. Soqo vinaka sara lai qaravi ya. Io. Me yacova ni sa. Io. Au na ka wale ga au drukutaka vei na sniper. O cei? O turaga Tauvata, nomu vasu. O vasu. O Jay Catibiu, na vakabula tale vei turaga Tau. Io. Malo Vasu. Io. Na uluqu ya. Oi, a cava qai cakava na uluqu? Io, na noqu vasu. O koya sa qai cakava o koya dua na ka. Io. Au sega vakadua ni vakabauta me cakava vei keda na noda vasu. Io, okay. Ni e tabaka o koya na video, Na gauna au sa tatau tu kina na 2 na kaloko na mataka lailai. O koya cakacaka tiko. Qo sa qai bau raica vakadua me dua na tatau, me tatau tu cake, me tu mai tuba qai tatau. O yau tu tau e samu. E, tu cake tu. O J30 biu. Tara tu ga na imau sa ka tatau toka. Tatau. A, gole. Au tatau sa, au raici noqu vasu. Io. Au kila ni o koya na wekaqu. Na noqu dra, e. Io, au sega ni kila na inaki lo e tiko e lomana o koya. O koya e vinakata o koya meu madua beka vua na dua na. Io. Sega ni rawa na vasu qo, koya na lomani iko. Sega, na 2 na kaloko mataka lailai au sa tatau. Baleta sa tukuna, raica na noqu transport na kele mai na veimama ni 4 mai na pikitiki au mo lai job. Baleta e bibi vei au na job. Au sa tatau. Au sega ni kila na noqu movement kece mai vua na noqu dabe. Tu cake. Io. Baleta mo qai kila li vakacava ni ko sa mateni. E. Au tara noqu guitar. Io. Au tara noqu bag. Io. Au taubale mai, pasitaki koya mai. Au sega ni kila na ka kece qo e video taka tu. Qai vo ga vale vaqo na deni bonbon. Au sa mani tatau sa cai vale. Io. Sa cakacaka tiko ni sega tarava. Sa kaya, au sa raica na video ni sa post taki cake. Io. E leqa gona baleta ni o vasu, o koya e dua na nona kabani ga vakataki koya, na Biu Production. Sa rerevaki sara ga. Io, sa i koya, au sa, io, tatau mai na 2 na kaloko se vo levu tu na yaqona, ratou qai vakacavara tu. Vakavinavinaka tale vakacava vei kemuni. Kevaka wale ga au a sega ni cakacaka. Io, kevaka, e? Io, na gauna sa tukuni tiko kina, noda tou. Na leqa wale ga vei iko, na cava ko kota kina gusumu na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi ya, Lotulevu. E kaukaua tu ga na gusuqu, dua tu. E, au sa qai lako, au sa kila tu na gone qo na me vadavori na style. Ni tamata mo yaco i kea, o yau, vei keitou kece na staff. Au na tatau mada ga vei iratou niu na bera yani. Baleta au liu bose koronivuli. Io. Io, au liu duadua tale yani. Io. Na noqu yaco yani vaqo, au raica yani vaqo i katuba leka i tuba. Eratou dabe tu, dua na tamani tano levu sa kauta mo Demis. Tano ya. Vei kemuni na wekada. Na tano qo na nodratou na wekadatou mai na koro, mai Kadavu. Alright. Eratou mai lai kerea mai. Na tano qo na kena titobu e sinai kina e rua na vokete ko na ka levu bisikete. Penguin. Ko na bisikete, ka na bisikete ko na, e rua na vokete ya, e rau sinai, rau qai rawata na. E vaka tu qo na teveli qo na kena raba. Au vaqo qo, me ratou dabe mada ga ratou sa druka tu, me raica tu, me vakalomaocaocataka tu na ratou vakasama na raica tu na ka levu. Io. O mai. Au sa raica tu ni ratou sa dabe cake ratou na boys. O Dems, vica na cauravou tiko na ratou vale. Vaka e voro. Sa ratou dabe cake ratou. Au sega ni vaka katuba leka. O Dems, mai ulu ni tano sara ga i cake. Sa qai vosa toka. O Mikaele qo. O Samuela qo. Na ka qo me caka. Karia na mena. Ei, tabu. Vakalutuma na mena. Au sa vaqo. Na vakatevoro ga sa vakatevoro. E? Tu cake tu o Samuela, sa vaqo. Samu na qai tu cake ga mai, sega ni kila o koya. Io. Samu, na nomu qai curu mai qori kevaka o via ka. Iko sa wili iko oti. Au sa wili iko ka oti. Au vaqo. O ratou na lako mai qori na sagai au. Vakaukauwa. Io. Ragone, tukuna mai na ka iko tukuna vei iratou. Au tukuna vei iratou, kakua ni tou na veiqaravi me set. Sinai tu ga na tano, kakua ni dua tale me veiqaravi, qo na nodatou itikotiko, tou host kedatou, right, tou veiqaravi me totoka. Kitaka, kitaka na mawi. Noqu qai rai yani, au sa raici J30 biu i Tovata, au sa nuidei. Matanitu veiwaqani. Qaqa na Tovata qo sa sema i ke. Io, niu qai raici Viliame qaqa, a liga qaqa ni qai dabe. Nona qai dabe ga sa vaqo vei au ko vei Mikaele. Mai, au bolei iko. Io. Au sa vaqo dei. Leqa vakadua ni koko na vua voli ti vuravura. Sa qai lakolako na gauna. Sa qai qirita o liga qaqa e dua na veni. Liga qaqa sa tukuna, au sa leqataka tiko au na noqu transport. Baleta meu lako i Nadawa. Na gauna ya dodonu mo kakua ni leqataka na transport. Baleta na chase vinaka dodonu ni o dopu na yagona taubale. Kena ikarua. Io. Mo tara nomu dui bole. Warai na saqa, taubale ga. Sega, e rawa ni o tara. Baleta na cakacaka na mataka lailai. Qo taubale vu ni cakacaka. Au cakacaka me sigi sala. Au sa rogo vaqo, au sa leqataka tiko na kulori. Right. Sa qai nanumi au o Viliame liga qaqa. Sa nanumi iko, nanumi koya. Nanumi koya. Yeah. Au kila tiko dua na draiva ni veni. Sega ni matalevoni. Qiri sara tabaka na nama, qiri sara liga qaqa. Drau galala tiko, io. Io. Qai gole mai vaqo i loloma. Kele na van qo, van vou. Kele na van. Io. E rau lako sara tu ga yani e rua na draiva. Io. Rau gunu yaqona. Rau se qai leqa ni vica ga na bilo sa vakila o tai, o turaga tai. Ni sa lele na yaqona. Volia tale o koya vei James, e veimama tale na kilo. Au sa raica na veimama na kilo vaqo, sa raica na kaloko, veimama na dua. Au sa tukuna vei draiva, raica. Keitou rua ga na kaloko tou lako. Tukuna sara. Io, na cava o lomaleqataka iko, na cakacaka, na cakacaka, na cakacaka. Au sa vaqo, na yaqona qori, qori na pure waka, o tovolea qori fresh mataka lailai. Io, dina. Vakadinadinataka. Au a fresh. Io, right. Au sa mani tukuna vei draiva. Kauti au, biuti au i vale na dawa. Qai mai kauti iratou qori. Tatagi na ligamu. Tatagi. Qo na sa bibi mai kina sa vodo mai na minibus ya. Au sa sauma na lori. Au sauma tale ga vei rau, drau kakua tale ni lesu tale. Laivi ratou me ratou tu yani kea. Sa qai mai lomaocaoca tu yani qo Viliame Ligaqa. Io. Sa qai tukuna o koya, qo sa qai lai drop taki koya Alisi. Oi. Na mataka lailai. Au sa qai vaka mositi au qo. Io. Ni se vo tu na yaqona, se vo tu na chase, na ka kece. Au sa vaka, oi, au vinakata sara ga mo dau luveni yali tani mai vana lori. Au sa. E kua tale dua na lori tu vei kemudou. Au sa vaka qo, Viliame Ligaqa. Io. Ni au qai lewai iko. Ke o via moce na lokoloko, tutuvi tu qori. Io. A tukuna o koya, draki qo na kena liliwa ga ni tago na uluvatu. Na Dradra Ka Moce ga mai tokona vinaka na Punjas celebrating 90 years. Ia ni bula vinaka tale na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. E sa cava beka sa buta tu me vaya? Sa buta tu na rourou, so nikua dau dal, so sa porokaramutaki tu na ituvatuva ni icoi me ra dau vakayagataka. Keitou nikua. Io. Moniti, dal. Australia, Fiji. Yes. Clash. Right. Mataka, io. Fiji, South Africa. Right. Rourou. Vukelulu, gunu ti. Right. Vakaraubuka ka ni lava. Wara. Ni lava au sa dukania na iko. Ara. Io, io. Io. Matai sini ki, io, vitabu tu na vitabu ke? Io, tiko na vitabu, io. Sini dukania na iko. Au gunu ti. Mai na nomu bula me yacova cegu se bera vakadua. Se bera sara ga ni kua ni na iko. E tabu, Demisi, kaka. Baleta ya na ka vakavanua. Tovolea mo kila na cava dina. Ni tukuna, ni o kemuni na qio, dodonu mo ni kana cava tiko. Au sa qio rawa tu. Io, ni kana cava tiko. Rourou. Mo ni mai kana tale tu vanua. Rourou. Ia. Fuji. Right. Sa na gauna na qio sa kana toa. Io, vinaka vakalevu sara, io. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Savenaca na Riva. Right. Vata tale kina vei Tex, qo ratou na cauravou ni Akete mai Ba. Dou bula, dou bula. Sema sara tu qori mai Ba, vinaka vakalevu sara Miau, Savenaca na Riva, kei Tex, vata tale kina vei Sake. Right. Vinaka vakalevu sara vei Semati ena yakavi nikua, vei tinai marama. Dou bula. Dou bula vinaka, vakabibi tale tu ga vei Tai, kei ratou kece sara liga ni veiqaravi. Io. Veitokani vuli mai ena yakavi edaidai. Au ni dou, ko dou ni qo na dou kana. E kana ga ni ka bula, me cava? Vaqara tu mate? Au qai dua noqu curu i tuba vaqo na siga ya mai Lolobu. Io. No Dems. Sema vata tiko mai na nona loma ni vale vata kei na valenikuro. Au qai curu vaqo valenikuro, mo curu mai na katuba, mo gole sara ni tuba. Au se qai curu mai valenikuro. Au nanuma ni tiko valenikuro dua na vusi. Ni dau tei sa kana. A? Au tei sa kana. Sega, qo sega tale ni qai tei sa kana. Qo sa kana sara ga. E kana vakacava? Au sa rai vaqo na rua na sui ni toro sa. E, lava. Au sa vaqo e cava? Kauta ga ni loma ni vale. Sega, sega, me kudri o tu ya. Sega, tabu. E, au tu na tau cei, so cei, sa via ti sega, au ti sa baleta au na. Io, na cava cakava buto tu kina? Baleta ni loma ni vale, e, ratou tu kina kana, lutu kina ka ni kakana. Au lako mai me kania i ka. Sega na sasa. Keitou cuva ga mai ka, au pasi lesu mai. Au mai tukuna vei iratou na boys. Na kakana kece a tu qori. Io, kemuni sega ni vakayakavi? Au sega ni dau kana, matai ni ka, au lesu ga mai na bose sa lako yani ya. Au lako tale yani ya i vale, sa taimi cala tale ni ka, na dau tukuna Mike, rest in peace, Mike. Ni sa lesu na gauna ko ni kana. Au sa muri tu. Oi. Lesu ga yani ya, dau. Io, qai kana ga na gauna cava? Au sa yaco mai vale cakacaka na mataka lailai, ena 5 na kaloko. Au sa qai mai kana. Qori sara na vuna e leqa tu kina o keda na turaga. Ni cava? Ni da kana tu na gauna cala, eda digitaka tu na ka cala ena kena gauna cala. Io. Da kana vavinaka, eda qai lai gunu yaqona. Ka vaka mo sa gunu tiko o yau, mataka lailai tale ni siga Vakarauwai, a Vakaraubuka. Ia o iko, ni o kana buto tu, io, e na vakavuna vakalevu iko na mate ni tagane. Mate ni tagane me era ke, era neke. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei keda vakayadua, Super Rugby Pacific. Mai qaravi oti tale ga, sa mai vakadeitaki kina na ikaono ni timi mai vei na top six. Right. Na matimi ni Blues, Moana druka vei Hurricanes, Waratahs druka vei Blues, kena ibalebale tou sa basika cake na matimi ni Chiefs, Crusaders, Brumbies, Blue o Reds, right, o Blues, vata kei na matatimi ni vei tale? Hurricanes. Hurricanes. Right. Eratou sa basika cake ena quarter final. Ono kece ga na timi eratou na basika cake, sa vakanuinui vinaka vei keda na veitokoni, io, ena duidui timi eda dui qarava. J30 Biu, na siga Vakarauwai gade yani Kuka. Oi. Io, e gade tu ga yani. O koya e lako tu ga i gaunisala. Right. Vaka e vinakata tu ga o koya me, au dau sega ni. E tiko vei au qo na kena ivakadinadina. Io, au sega ni entertain taka na mataqali Vakarauwai ya. Io. Kevaka iko sa via lako veisiko vei dua, mo lako lai veisiko na vale. E na vale e tiko, na leqa e tiko ni loka tiko mai loma. Na gate. E curu vakacava, me trespass mo qirita na ovisa? Sega, sa lako mai o neitou na me dolava. Tukuna o koya sega e tovata. Io, na baleta o na lako mai me dolava, na leqa e tiko, o ta tukuna tiko me kua. Kua ni dolava. Sega, o yau se u qiqi tu. O qiqi, a cava o qiqi, cava o qiqi levu? Vale sili. Vabata, e cava, e dua na ka caka vale sili. Sega. Au vakabatabata tu. Vaka mo tereni-taki au tiko, mo vakarautaki au. Dua tale na sotasota na yakavi. Oi, okay. Qai sa cicia na nomu taxi. E, gona e bibi tiko na vei koya na vasu, e nanumi iko. Kevaka me nanumi au, io, me sobu yani. E? I vei au noqu vasu? Right. Au nanumi koya vakalevu na noqu na. Baleta au dua na ka noqu dau rokovi iratou na uluqu. Right. Ira, baleta vei keitou i Tailevu. O qai vakatalai koya mai, o qai vakatalai koya mai Navua me cici mai vei Kaliova. Na vakalevu sara vasu, na yaco yani na siga ya i Kuka. Koya e veitaba ga. Au lai sikova mada na bai Kuka. Right. Veitaba, tabaka na signboard ni Kuka. Curu yani Kuka Place. Lesu tale mai, sa biuta tu na mona livaliva. Kakua ni biuta na mona livaliva e dua na ka. Io, au sa raica qo, kemudrau vaka na veiwekani ni vasu sa sega. Na vasu, na uluqu ya? Io, na ulu, baleta na cava o qai tabaki ulumu tu kina ni dau qoroqo tu mai vei ya? O ya keitou qoroqo tu mai vei iratou na cagi ni Telecom. Oi. Io. A qai moce kina na noqu vasu. Io, au sini, au sa qai bau raica vakadua e dua e moce, e wadra tu ga na matana. Sega, kevaka mo zoom taka vinaka na taba ya. O na raica noqu vasu ni moce, dua na tiki ni weli e tiri tu mai. Vakabula tiko yani vei J Cati Biu. Na vakalevu sara. Na vakalevu sara sema mai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani na wini qaravi tavi. Na vakabula tu na koro mai Vinuqa. Io. Mai na Malata mai Tailevu, ratou marautaka na macawa sa oti. Right. E dua na nodratou keria vou. Vinaka vakalevu. Vakabauta ni levu na sagasaga tu kina o keda, yadua na saga yaga meda na raica sara vakamatua. Wananavu. Veika eso me vakatorocaketaki kina o keda na iTaukei, me rawa ni toso cake kina noda bisinisi. Toso mai na vuravura ni bisinisi. Right. Taranaka Taxi Base sa dola ya. Io. Ratou mai Vinuqa, ratou marautaka dua na nodratou keria vou. So tale na veivanua era sa vakeria, yaga meda na cakacaka vata ni yalomatua. Ena vuku ni kena tarai cake na noda bula ni vuvale ena veisiga. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni nei Punjas. Sa na mai cava na yakavi vinaka nikua. Celebrating 90 years. Na mai keitou tale na yakavi ni mataka. O yau Mika Qalobula. Qo Dei Mesi. Ni vakacegu vinaka. Moce mada.